Bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef yiwen umyurar, amyurar, un joueur, un grand joueur n la JSK, malheureusement, yewweḍ-n leɛfu Rebbi, wakini d Ɛebdennur Berkani, yewweḍ-n leɛfu Rebbi ass-akini, ɛla ḥsab l'annonce i d-yeffɣen sya u sya, gar-asent la page Facebook n la JSK, i s-yerran tajmilt, Mass Berkani d gardien n la JSK, di tmezwura, les équipes timezwura n la JSK. Netta yebda leqdic i la JSK di 63, ilul deg useggas 1947. Même nekkni nexdem-as-id un reportage kra iseggasen uqbel, asmi d-yuɣal yebɣa ad iɛiwen cwiya la JSK, asmi i d-yewweḍ Crif Mellal. Nexdem-as-id un reportage, ad wen-t-id-nesɛeddi mbeɛd deg wayen ara d-nawi fell-as, bien sûr. Donc, ad d-nini, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusab Ṛebbi, nwala Ṛebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ, tagi d ssunna n ddunit, ad t-iṛḥem Ṛebbi, i tikkelt nniḍen, Mass Ɛebdennur Berkani, yella d agardien n la JSK, yettekki gar terbaɛt i d-yessulin la JSK, ami d la Ligue, la première division, i s-qqaren imir. Voilà, ad t-iṛḥem Ṛebbi, i tikkelt nniḍen. Awalen, merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen ar la JSK. Berkani la JSK atan ass-agi yuɣal-d, yeɛni, la JSK ad iɛawen cwiya. Msi Mellal iqsed-iyi-d, yenna-yi-d, "Rwaḥ-d ad aɣ-tɛawneḍ cwiya." Nniɣ-as, "Merḥba." Aql-i usiɣ-d ad ten-ttɛawaneɣ cwiya, ayen umi zemreɣ, ayen ssneɣ. Ini-d kan, kečč, la période deg i txedmeḍ par rapport à la période n tura, d acu i ibeddlen? Nekkni, yeɛni, lweqt-nni ur nesɛi ara, yeɛni, ayen i yellan tura. Tura, lḥemdulillah, tura laɛabin, yeɛni, hni labas bihum, ur ten-ixuṣṣ wacemmek. Nekkni lweqt-nni mačči kif kif. Lweqt-nni nella nxeddem axeddam d axeddam, u tameddit nettas-d ar wannar, i wakken ad nderreb, i wakken ad nلعب. Keččini tɛeddaḍ d un gardien n la JSK, le niveau n zik ar niveau n tura, amek i t-tettwaliḍ? Nekk ad d-iniɣ, mačči kif kif. Lweqt-nni nessewjed iman-nneɣ di temẓi. Nekkni di la JSK nebda di temẓi, nettali-d cwiya, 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 armi nuɣal nleɛɛeb akked imeqqranen. Yettsemma nexdem-d akk lakul di la JSK. Nekkni neɣra di lakul n la JSK. Absolument. Ini-d kan, tura la JSK, d acu i k-iɛeǧben deg-s, d acu i k-iɛeǧben ara, yeɛni, ara ka tbeddleḍ? Tura la JSK n tura, ɛla kulli ḥal, attan labas biha, attan, yeɛni, akken i d-nniɣ, ad d-ɛawdeɣ, ssaɛa, lḥemdulillah, akk d acu i s-ilaqen, u lḥemdulillah, ar umatar la JSK yella Monsieur Mellal, Monsieur Mellal atan yusa-d, yeɛni, ula d netta yusa-d, yewwi-d lḥaǧa tajdiṭ. Oui. Ini-d kan, tura keččini, mi ara nxeẓẓer football national en général, football national, d mi yexdem akka professionnalisme akkit, yewwi-d kra neɣ mazal? Nekkini, wara Rebbi, le professionnalisme-agi nuzzel ɣur-s. Ur nxemmem ara fell-as le professionnalisme. Xaṭer le professionnalisme mačči kan d iṣurdiyen. Mačči ad d-tawiḍ, ad tessufɣeḍ. Walakin yella wayen i iɣelben annect-agi. Yella, yeɛni, ma yili lɛebd meẓẓi. Ad imẓi, ad yimɣur, ad yeḥfeḍ, ad d-yas, ad ilɛeb akked imeqqranen. Tura akka ttwaliɣ nekkini, lɛaben-agi n tura, ad d-ttasen si kul ǧih, ad tabaɛen d acu tabaɛen, tabaɛen lmenfiɛa-nsen. D kan ayen. Ini-d les supporters, amek i tettɛiceḍ yid-sen imir, tettɛiceḍ l'ambiance, les supporters, di teswiɛt-nni, amek i tettwaliḍ les supporters? Les supporters-nneɣ weḥd-sen zik-nni. Zik-nni nettemwali, zik-nni ttḥewwisen fell-aneɣ, ttasen-d ɣur-neɣ, nettruḥu ɣur-sen. Qqareɣ-t i wawal-agi, kul mi ara ɛeddiɣ à la chaîne, qqareɣ-d les supporters i nesɛa zik-nni, xyar, xyar les supporters. I tura, d acu ara sen-tiniḍ awal akka i les supporters n la JSK? Tura, les supporters n la JSK, iwala Rebbi, yeffeɣ-iten kra leɛqel. Axaṭer mi nruḥ ad nexṣer le match, ad ten-yeffeɣ leɛqel, ad d-inin la JSK-agi mačči d tin akken n zik, mačči, ala, ilaq ṣṣuba s lxaṭer. S leɛqel, s leɛqel. Mazal, yeɛni, mazal lbuṭula meqqret. Acḥal n les matchs i nlɛeb? Nlɛeb 10 n les matchs, drus. Mazal. U lxir akka mi nella di tlemmast. I wakken-nni lfariq-nni nniḍen ur ɣ-ttḥazen ara. Xaṭer ma telliḍ d amezwaru, labud ad kem-jajin, ḥala ma sseɣlin-k-id. Absolument. Awal aneggaru, acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Ncallah la JSK ad d-tuɣal am zik. Ncallah ad tenǧeḥ. La JSK d axxam-nneɣ. La JSK d kullec. La JSK mačči d tamurt. La JSK d Lezzayer. Lḥemdulillah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa.